Nggak ada tahan TV, Pak Amir. Emang kenapa? Hah? Kenapa? Lakinya galak. Lakinya galak. Kaki galak. Apa soncang apa begitu digalakin? Lu diam ngapa lu? Gua yang mau nanya, gua yang mau kawin lu nyawa. Rin, lakinya kalau pulang dia minum cendol. Cendol. Itu apa namanya tuh yang pusing-pusing? Psikohal. Nggak tahu. Apa mabok? Alkohol. Oh, di pemabok? Ya pemabok. Suka digebukin? Ya Allah, bener. Kagak disangke. Kenapa? Di rumahnya Ibu Nori. Kenapa? Yang namanya Indah Permata Sapi kalau nggak salah. Oh, Pak. Bukan Endah Permata Sapi, Bang Kuro. Oh. Itu yang ada di rumah Ibu Nori. Wah, Endah Permata Sari. Oh iya. Iya kan ya? Lu tolol, lu goblok. Lah yang bener yang mana? Endah Permata Hati. Oh, hati ya. Hati. Oh. Ini mata sapi. Itu keponakannya itu Bu Nori itu. Gua nggak sangka cakep juga, Bang Kuro. Ya makanya aja, aduh. Kenapa? Dia datang kemari titirah. Lakinya galak. Udah bercerai belum? Buat bercerai sih belum, Pak Haji. Bakalan balik lagi sih. Nggak ada tahan TV, Pak Amir. Emang kenapa? Hah? Kenapa? Lakinya galak. Lakinya galak. Kaki galak. Apa soncang apa begitu digalakin? Lu diam ngapa lu? Gua yang mau nanya, gua yang mau kawin lu nyawa. Rin, lakinya kalau pulang dia minum cendol. Cendol. Itu apa namanya tuh yang pusing-pusing? Psikohal. Nggak tahu. Apa mabok? Alkohol. Oh, di pemabok? Ya pemabok. Suka digebukin? Ya Allah, bener digebukin. Laki yang kayak begitu tuh, ntar kalau di akhirat matinya cencot. Bener, Pak Haji. Cencot apa concot? Cencot. Cencot apa sih? Bener, Pak Amir. Begitu. Oh. Pak Amir, makanya kalau nggak ada lalap-lalapan, apalagi nggak ada ikannya, tuh nasi dibalikin. Sama lakinya? Sama lakinya. Masih ada orang yang begitu ya, Ro? Gelas aja nih, dilempar. Dilempar? Ya Allah, bener-bener galak. Perempuan cakep kayak begitu digituin? Iya. Mau-mauan tuh perempuan. Itu, Ro, kalau katanya punya mau kalau perempuan cakep begitu, wajar disayang. Apalagi umpamanya dia memang wajahnya ngizinin buat kita. Iya, bener. Buat lakinya umpamanya, Gan. Sekarang daripada digebukin mulu, mendingan selamatin kesian, Gan. Ajak pulang aja kemari, Gan. Sama juragan. Lu ngajarin gue kumpul kebo. Bukan kebo kambing, bukan kumpul kebo. Maksudnya selamatin juga supaya. Waalaikumsalam. Pak ini Ustadz ini, apa kabar, Ustadz? Baik, baik. Pak Ustadz. Waduh. Ini nih, Pak Ustadz lagi cerita nih. Iya. Ngomongin wadon. Apa? Ngomongin cewek. Oh, cewek. Lu sama Ustadz nggak boleh kurang ajar. Apa sih ngomong sama juragan, sama Ustadz mah enggak. Begini Ustadz. Iya. Gini nih, Tat. Jangan Tad aja lah. Pak Ustadz. Di sebelah kan ada perempuan. Iya. Namanya Endah. Endah. Saya demenin. Iya. Dia belum bercerai sama lakinya. Belum. Wah, nggak boleh itu. Emang apa? Nah, kalau orang belum dicerai itu dosa kita. Hukumnya? Iya. Wah, apalagi dosa, nganjur-nganjurin tuh nggak boleh tuh. Nganjurin bercerai? Iya, nggak boleh. Nganjurin ngajakin ngomong supaya dia nggak bener gitu. Nah, malah kita nasehatin supaya dia bisa rukun-rukun lagi. Kalau dia pada kecokan. Iya, kecuali memang udah batas-batasnya, udah nggak bisa dirubah lagi dah. Bercerai dah? Baru cerai, udah nggak bisa didandanin. Langsung saya lamar deh, nikah. Nikah? Lah sekarang bercerai, sekarang nikah nggak bisa. Oh. Nggak boleh. Ini Ustadz kejam amat. Maksudnya bukan Pak Ustadz yang kejam. Memang hukum perkawinan begitu mungkin Pak Ustadz ya? Peraturan agama begitu. Oh. Nah, setelah dia mendapat cerai atau talak. Talak. Nah, dari KUA resmi. Iya. Tunggu dah 100 hari, 3 bulan 10 hari kata orang di Lama kampung. amat. Kau jadi sambar orang gimana urusannya? Ah, ini Ustadz puyengin pale gue. Gede-gede begini takut disambar orang. Ini mah bukan disambar yang gede begini mah. Digelintingin pangsanya gentong. Begini. Pak Amir, tek aja. Dibuntingin dulu. Astagfirullahaladzim. Maksudnya tek diapain tuh? Di tek dong kan? Bukan, panjerin. Panjerin, pasang juga tek udah dung aja ya. Panjerin. Juga. Jadi maksudnya kalau udah dia bercerai, udah lihat resmi, Iya. langsung panjerin. Panjerin. Tungguin 13 hari. Tahan dulu 13 Urusan hari. saya nyium pintu mulu sama tembok. Wah, tahan aja sedikit. Iya lagi juga Iya. juragan begini. Kalau jodoh masa kemana Pak Ustadz ya? Nah, Cuma emang. ngarep-ngarep mah jangan sebab orang masih bener. Ah, timbang galak doang. Ini kuro si bibitnya. Bukan begitu. Bilang-bilangin. Kan lumayan juga orangnya cakep. Iya. Ini Pak Ustadz. Ini mau kemana, Ustaz, kira-kira? Kalau mau langgar dulu nih. Pelanggar ya? Iya. Permisi nih. Makasih banyak ya. Iya. Iya Pak Ustadz. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kira udah beli sayuran Pak Ustadz. Oh mau ke musola. Bininya udah belanja. Bini tadi. Pak Ustadz? Udah belanja tadi beli Oh. kangkung, demen aja kangkung ya. Pak RT, saya jadi bingung lama-kelamaan sama masyarakat kita di Kelurahan Kampung Mengek ini. Kayaknya belum ngerti arti daripada disiplin itu, Pak RT. Coba, ya kan? Saya udah bilang berkali-kali, setiap ada warga yang datang ke sini, itu saudaranya tah, tetamu. Buset. Li, udah cuma uban apa tombel ya? Karbit! Cabutin li uban gue nih. Lah kita ajak ngomong soal disiplin, segala uban yang diurusin. Ini masyarakat kita ini kayaknya belum ngerti arti daripada disiplin. Disiplin itu kan luas, terutama disiplin diri kita sendiri. Terus ke orang lain. Satu contoh ya, di Jakarta ini dibikin penyeberangan di atas. Itu berapa biayanya? Tapi kita tuh kurang tanggap dengan jembatan itu, Pak RT. Berapa kali gue gebek-gebek dengan rambutan. Aku banyak aja tuh. Lah jembatan digebek sama daun rambutan. Masa kena keringet gatel. Gua nggak timpalin tuaan dia sama gua. Saya bukan ya gua gede sama ini mati lo. Bukan soal uban, uban mah belakangan udah tua mah wajar uban. Ini kita apa kurang ngasih saran kepada masyarakat kita ini. Disiplin itu jangan berhenti di letter S. Akibatnya macet, berhenti di situ. Gue cuma kemarin doang nganterin, gue belum temu-temu lagi. Nah, ini urusan yang mana dia nih? Urusan yang mana jadi? Indometi. Jembatan gua mau kemana tuh cuma urusan si Eti urusan. Indometi. Aduh. Yang namanya si ini. Gua bahkan bisa jadi gila ngomong sama dia sini. Ngomong-ngomong, si Aisyah bener-bener janda itu. Apa? Si Aisyah, katanya janda udah. Jembatan. Nah tuh, balik nih ke jembatan. Balik nih ke jembatan. Nah, ini hampir ketemu nih. Ini hampir ketemu nih, biarin aja. Kan udah dianterin, udah didandanin. Nih, ini Aisyah itu katanya habis dicerain sama lakinya baru seminggu. Kan mah dulu begini, gue pengen tahu, gue kata. Ini berapa duit nih daripada nggak dipakai nih kayu kelapa, waduh gitu. Aisyah sama kayu kelapa. Daripada nggak pakai, biarin saya bayarin dah buat jembatan nih, buat umum. Kalau gua kampak dia mati, gua nggak punya RT lagi. Akhirnya nggak mau dibayar. Udah bawa aja dia kata Pak RT dah, dia kata. Ini mah bukan urusan kayu kelapa, bukan. Bukan, ya jangan nyeksa gua aja lah, ngapa teh, sadar lah, ngapa lu. Alhamdulillah sekarang motor bisa masuk itu. Tuh kan, kayu kelapa ke motor. Maksud saya bukan begitu. Ini ada satu warga kayaknya benar-benar membangkang. Satu contoh, si Enda itu yang ada di rumah si Nori, rumah si Eti. Saya apa ditegur Pak Lurah. Kenapa itu belum daftar? Belum ada laporannya. Saya bilang belum Pak Lurah. Coba cek ke sana. Li, begini, Li. Man dulu kan, kemarin, bukan man dulu, kemarin, baru kemarin ya. Yang waktu dia datang ke kantor kelurahan, dia dianterin ke rumah Nori, rumah Eti tuh, Henda, Henda, Henda. Apa gua berhenti aja jadi ansip kali, ha? Gua itu, Li. Iya itu mah. Ah, ini orang urusan disiplin, disiplin. Si Endah lagi, si Endah lagi. Kata Pak Lurah, coba cepet tegur tuh anak. Hah? Jangan jadi begitu aja. Ini ngerusak kampung kita. Nanti kalau jadi apa-apa. Lu bener-bener ngeledek orang lu ya. Gua kagak senang cucu gua diginiin selalunya. Lu sih bener-bener lu. Udah sore gua dateng. Udah sore gua dateng, gua ngobrol aja gitu. Gua nih lagi kesurupan gua nih. Gua di bengkel. Gua ngobrol aja, gua kata lu sebenarnya aslinya mana sih lu? Gua kata gitu. Enak. Kesurupan gua hilang dah jadi. Belum punya anak nih. Tamber gledek tuh. Emang kalau saya pikir-pikir Pak RT, si Endah itu emang dari muka sih ya kayaknya kita bawa kemana-mana nggak ada malunya. Itu kalau ibarat makanan, itu buah alpukat taruh dalam kulkas, Pak Ute. Ayo gua tanya dia. Ya, buset. Kata, lu bener-bener udah nggak punya laki? Wah, gitu. Ngajak nonton malam gua nggak sempet. Kalau gua gedik lebih ini pengen. Ngajak nonton. Lah kita ngomong udah ke Tanjung Barat, dia masih di pasar minggu-minggu juga. Sekarang ini jangan sampai Pak Lurah marah sama kita. Bagaimana kalau kita berangkat ke rumah si RT, kita tegur, tapi dengan cara sopan, Pak RT. Kita sebagai aparat ngomong kepada warga itu ya maklum namanya warga gitu. Gua pengen nih ke rumah si Eti nih, rumah Ampo Eti nih. Apa gua ngajak tadi? Jarok juga. Iya sono makanya dibawa ini, tanya dia sono. Pengen nemuin si Endah. Nah iya, datang sono. Lu mau ikut nggak? Ya.